إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا شيخ سالم ابن سمير الحضرمي، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada subuh ini kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan, sehingga kita dapat memulai kembali pembacaan mutalaah kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat setelah kurang lebih sebulan setengah kita libur, ya kalo. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini selalu mendapatkan ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan perkumpulan kita ini dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 11. Di mana nih kitabnya nih, kada tapi ada lagi nih. Pina hafal kalo sudah nih. Enggak ada. Enggak ada dites kena nih. Pina hafal dah. Kemudian kita ulang, yaitu fardu wudu halaman 11. فصل، فروض الوضوء ستة، الأول النية، والثاني غسل الوجه، الثالث غسل اليدين مع المرفقين، الرابع مسح شيء من الرأس، الخامس غسل الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب. Jadi, fardu wudu ada enam. Yang pertama semalam yaitu niat berwudu. Nah, ini sudah kita jelasakan pada video yang sebelumnya. Nah, itihi ja di situ ya kalo lah. Kada usah diulangi lagi kena, taulang pulang. Yang kedua, fardu wudu yaitu mencuci muka atau membasuh muka. Nah, ini pun sudah dijelasakan pada video sebelumnya. Nah, jadi kita kada menjelasakan lagi ngini. Adapun hari ini kita membahas rukun wudu yang ketiga. Nah, jadi adapun hari ini kita membahas rukun wudu yang ketiga, yaitu mencuci atau membasuh kedua tangan sampai kedua sikunya. Nah, jadi membasuh tangan itu wajib sampai ke siku atau dilabihi sedikit. Nah, jadi jangan sampai baudu modelnya nang kaya takutan dipatuk buaya nih tah. Nah aja. Ya kalo. Jadi bujur-bujur liput sampai ini nah. Apa? Siku, kawa labihi sedikit. Nah, labihi sedikit. Kada usah ingkas katiak. Makruh pulang talalu sampai katiak, labihi daripada sikunya. Nah, ya kah? Bila kada sampai ka siku ngini basah, berarti kada sah wudu, kada sah wudunya. Kemudian lagi di tangan itu jangan sampai ada jaka bebinian kotek. Nah, karena kotek itu bisa menahan sampainya air jua. Mun handak bakotek jua bulih ai, jar Abah Guru Udin Samarinda. Bila handak bakotek, bila baudu, kikis ya kalo. Kikis, baudu. Kena bakotek pulang, kena handak baudu, kikis pulang. Oh, itu ai tarus dikikis tarus. Baik paraya bakotek ya kalo. Bujur jua. Nah, sebab kotek itu kada manambus kepada air. Adapun pacar, nah itu kada apa-apa bebinian bapacar. Pacar itu tambus saja kah, menambus saja air. Nah, ya kah? Kemudian lagi cat. Nah, jangan mbah mancat rumah kah, nah, jangan ada cat di tangan nih. Nah, apabila ada cat, kita membasuh muha, maka membasuh tangan, maka kada sah wudu kita tadi karena tahalang lawan cat tadi. Apalagi contohnya bebinian misalnya sisik iwak di waktu membasuh tangan tuh. Jangan sampai ada sisik iwak, apalagi sisik iwak nang gonol. Nah, itu bisa menegah air jua. Apalagi misalnya nih kotoran kuku, panjang banar kuku nang kaya alang. Nah, jadi banyak hirang-hirang misalnya di sini. Nah, maka apabila banyak kotoran kuku-kuku tadi, itu kada manambus jua banyu, maka kada sah jua wudunya itu tadi. Atau misalnya kuku terlalu panjang, bebasuh behera ya kalo lah. Hatan bebasuh behera tadi sangkut misalnya taksi kuning di situ. Nah, kada sah jua karena taksi kuning tadi itu hukumnya najis. Nah, jadi hati-hati jua nang bakuku-kuku panjang ya kalo lah. Itu nang penting tuh. Jangan ada Handyplast misalnya di tangan sini. Jangan ada, atau Salonpas. Jadi apa aja nang menegah air sampai ke kulit, maka itu wajib dihilangkan. Nah, itu nang ketiga rukun wudu. Kemudian lagi yang keempat, ar-rabi'u mashu syai'in minar ra'si, yaitu menyapu sebagian kepala dengan air. Nah, jadi arti menyapu lawan membasuh lain. Kalau membasuh itu banyunya harus mengalir. Kada bulih misalnya nang kaya membasuh muha. Nah, itu harus banyunya itu mengalir, menggenang di tangan kita nih. Kalau pian misalnya bawudu nih keran, nah aja disapuakan kaya itu aja. Nah, kada sah itu. Sebab inya membasuh muha sama tangan. Nih keran ambil tangan, jadi gusukakan kaya itu aja. Nah, kada sah jua. Itu harus mengalir jua membasuh tangan tadi. Adapun menyapu sebahagian kepala, nah itu boleh kada mengalir. Asal wilayah kepala sini ja. Nang afdalnya diubun-ubun. Walau sebuting rambut, kada apa-apa, sah aja sudah. Nah, walaupun sebuting rambut, maka itu sah aja sudah. Atau misalnya bejembol, ya kah? Kaya urang bahari bejambul ya kalo. Nah, besurui seperapat jam ada. Minyak rambut nang Tancho tu ya kalo bahari. Ih, jambul manelen sini nah. Jadi asa sayang jua anu membasuh apa, menyapu sebahagian kepala nih, rusak jambul, boleh jadi higa sini. Nah, asal bahagian kepala, tasarah aja handak kiri sini, kanan sini kah, ke belakang kah. Nah, jadi nang kada bulih itu rambut panjang misalnya nang kaya bibinian tuh. Dibasuhnya misalnya nang di ujung rambutnya ngintu haja. Nah, maka itu kada sah. Atau bebinian rambut bagalung, dibasuhnya hai nang galungnya tadi, sakali ditarik panjang banar keluar daripada batas kepala, maka itu pun kada sah jua wudunya. Jelaskah? Nah, jadi menyapu sebagian kepala tu kada perlu digarakakan. Misalnya pian, nah, pacul dulu nah ya kopi ya. Nah, cukup aja sudah nih di keran, kada usah digarakakan, sah aja sudah. Mun handak nang bagus lagi digarakakan. Nah, ya kah? Mun handak nang abdalnya tuh. Atau nang handak abdal lagi, ini seluruh kepala, ya kah? Nah, misalnya kaya ini nah. Nah, ini keran banyu. Nah, bulikakan sekali, ambil pulang. Handak nih pelipis ini, nah bulikakan, ambil pulang. Nah, ya kah? Nah, itu nang abdalnya nang kaya itu. Seandainya pang koler banar nih, handak menyapu sebagian kepala lawan tungkat, tungkat diambilnya tungkatnya seorang misalnya, dibasuhakannya kepala sini, sah aja sudah. Atau lawan apa tuh, manu gigi itu napa? Lawan siwak. Nah, siwak dianuakannya di kepala, maka itu sah aja jua sudah. Asal membasuhnya di wilayah kepala, ya kah? Nah. Atau misalnya tuan guru ya kalo malelet surban, lawas banar sidin sudah setengah jam ada. No, surban sidin. Sayang mamacul kena setengah jam pulang malilitnya nintu. Boleh ai di higa sini ja sidin. Nah, sidin ya kah? Nah. Nah, contohnya tu lah. Jelas kah? Nah. Kemudian lagi yang kelima daripada rukun wudu, al-khamisu ghaslu rijlaini ma'al ka'baini. Jadi yang kelima membasuh atau mencuci kedua kaki sampai dua mata kaki. Nah, sampai dua mata kaki. Mana nih? Ini sampai mana nih? Sampai sini nah. Nah, sampai sini. Ini ada buku lali kalo lah. Nah, jadi ingkas buku lali ning ini. Jadi bilanya kada sampai ingkas buku lali ini, maka kada sah wudunya. Lawan pulang bilanya baudu, ini kebiasaan kita lah kada terperhatiakan. Misalnya di keran nah. Di keran nih, keran jalan kalo lah. Digusuk kada misalnya. Kada digusuk kerannya, banyunya jalan. Nang dibasuh di atas saja, nah aja. Dut. Maka kada sah jua itu. Walaupun sampai ke buku lali, kenapa? Karena telapak batis ini wajib jua basah. Ya kah? Nang kada sadar kita rancak. Nah, kasihan tukang kamera ti sidin berdiri begitu pulang. Ih, kada tahu ai ya kalo lah. Nah, jadi sampai buku lali nih telapak batis tinggi, ingatakan jua, jangan disurung kaya itu aja nah. Telapak batisnya kada basah, maka kada sah wudunya. Nah, itu perlu nang diperhatiakan. Amun handak nang dapat pahala sunat lagi, waktu membasuh batis tadi disilat apa, disilat-silati lawan kalingking ini nah. Nah, basuh batis tadi sampai ke siku ya kalo, talapaknya tadi habisakan, hanyar disilat-silati lawan nih tangan kanan. Nih nah, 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 nah caranya. Nah. Nah, ini di rumah pang gawiannya nyaman ning ini. Nah, mun handak dapat sunnah Rasulullah, kena sebelah kiri pulang, basuh pulang telapak batisnya sampai pulang nih. Ini apa, dua buku lali tadi. Nah, imbah itu tarusakan pulang. Nah, menyilat-nyilatinya. Nah, sambil mengganang nang kaya ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baudu. Jadi mengganang hati lawan Nabi tadi. Nah, nang kaya itu tuh caranya lah. Mudahan kawa maamalakan ya kalo. Nah, tehereng nih kaya apa kisahnya nah. Ayo hai. Nah. Nah, jadi adapun membasuh kaki ketika berwudu apabila terbuka aurat kalau di rumah, nah itu makruh hukumnya. Nah, jadi kita misalnya lah nih, ini rancak nih kita tagawi. Tuntung mandi di kamar mandi. Urangnya masih besempakan ja lagi, ya kah? Kan di kamar mandi itu baudu, lalu langsung baudu, besempak. Soh aja lah udunya, soh. Tetapi hukumnya makruh karena tabuka aurat. Kenapa dipadahakan makruh? Karena udu ini termasuk salah satu ibadah. Jadi kada baadab modelnya kita. Nah, jadi kada baadabnya. Jadi bilanya di rumah baudu tabuka aurat, maka itu hukumnya makruh. Arti makruh itu apabila digawi kada berdosa pang. Tapi bila kita tinggalakan mendapat pahala. Mudahan kawa maamalakan ya kalo lah. Nah, itu apabila di rumah. Dan apabila kita baudu, ya kah? Tabuka aurat di tangah urang banyak, misalnya di masigit, tabuka aurat, maka itu hukumnya haram. Nah, jadi aurat lalakian, aurat lalakian itu mulai daripada, nah, pusat, ini, pusat sampai nih. Nah, sampai sini. Jangan pian baudu pusat kalihatan misalnya. Nih, tampaha kalihatan, baudu di masigit misalnya. Nah, maka itu hukumnya haram karena tabuka aurat tadi. Jadi bila handak jua nih, pusat nih harus ditutupi. Basalawar katuk jar urang bahari ya kalo. Lawan lintuhut nih ini harus ditutupi jua. Nah, hanyar ai baudu di tangah urang banyak, jangan sampai tabuka aurat. Apabila tabuka aurat, baudu di tangah urang banyak, maka hukumnya haram. Nah, ya kah, perlu tuh diperhatiakan kita. Misalnya nang kaya bebinian, ya kalo? Ya kah? Misalnya nang kaya bebinian, nah, ini bagus pang ya kalo, ada di masigit-masigit, di langgar-langgar. Jadi pauduan tuh mun kawa bebinian, bebinian, misalnya kaya kita sebelah sana, nah, lalakian sebelah sini, jangan sampai begabung. Baudu pauduan tuh jadi gabung bebinian lawan lalakian, mun kawa dipisah, dipisah. Sebab munnya digabung, bebiniannya membuka ya kalo lah. Ada, mun ada masigit nang bagus tuh rancak ulun lihat bebinian tuh udu tempatnya khusus lawan tatutup nih badinding. Jadi kada melihat lalakian. Amunnya begabung, bah, bisa mengganggu konsentrasi ngintu ya kalo lah. Apalagi misalnya nang baudu anu sembahyang di Musala Fathul Wahab misalnya, Putri Indonesia, nah, ih, nah, batisnya misalnya putih banar mangkeneng, nah, iya am sudah, ih, bisa mengganggu konsentrasi imam, bisa tasalah-salah tak membaca qul ya kadada tatamu lakumnya, membaca sabbihis takawaduha imam, kaganangan nang putih meneng tadi ya kalo, inya begabung baudu bibinian lawan lalakian, anu kaum tasalah-salah jua kaum. Urang hayya 'alas shalah, ini kada, hayya 'alal falah badahulu. Hayya 'alal falah aja. Eh, hayya 'alas shalahnya balum jahan. Gara-gara nang taganggu tadi. Nah, ya kah? Jadi bagus ai di masigit, masigit mana kah nang mandangar nah, di langgar-langgar, kalau bisa bebinian lawan lalakian itu dipisah tempat wudunya. Nah, bagus tuh kaya itu ya kah? Mudahan kawa maamalakan ya kalo. Kemudian lagi yang keenam. Enam kah? As-sadisu nang kasadis. Nah, sadis banar nih. Anam bahasa Arabnya. Yaitu at-tartibu, yaitu tartib. Arti tartib itu mendahuluakan nang terdahulu, mandudiakan nang tadudi. Nah, ya kah? Kemudian firman Allah Ta'ala, nah, nya ada kitab yang di hijau nih habis sana dalilnya. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ujar Tuhan, hai orang-orang yang baiman, apabila kamu hendak mengerjakan salat, maka basuhlah mukamu, kedua tanganmu sampai dengan siku-sikunya, sapulah kepalamu dan cuci kakimu sampai dengan mata kaki. Nah, itu dalil kita disuruh baudu nang ada di dalam Al-Quran. Nah, kenapa jar anu nih? Kadada di situ beniat, ya kah? Disuruh situ membasuh muha, membasuh kedua tangan, ya kah, sampai siku, menyapu sebagian kepala, imbah itu pulang membasuh dua kaki sampai dua mata kaki. Ai, niatnya pang mana? Qurannya kadada. Oh, ternyata dalilnya sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Innama a'malu binniyat." Sesungguhnya soh amal perbuatan itu hanya dengan niat. Nah, jadi itu pulang dalilnya tuh. Dalil kita berniat baudu tuh, ya kalo. Jadi amunnya kada baniat baudu sama ai babasuh, batampungas biasa aja. Kan sapaling handap niat wudu, nah sahajaku berwudu, nah sudah. Di dalam kitab Fathul Qorib, ya kalo, nawaitul wudu'a faqat. Nah, itu aja niatnya, sahajaku berwudu. Nah, itu sudah soh dah. Sahajaku berwudu. Ketika membasuh muka, ketika air permulaan terkena wajah kita. Jadi kada usah lagi nang pina nang panjang-panjang, kena bawas-was. Talalu lawas kena. Nah, kemudian di Al-Quran pulang kadada membasuh talinga. Ya kalo? Nah, adapun membasuh talinga, maka itu hukumnya sunnat. Nah, jadi kita harus tahu nang mana nang wajib, nang mana nang sunat. Jadi harus tahu kita. Nah, jadi kenapa jadi tahu, supaya tahu nang sunat ini? Kalu ai urang sudah kaumat, misalnya kai, pian hanyar datang, jar kai, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pian hanyar datang, kada usah lagi membasuh talinga, ditinggal supaya kawa menyampati bajamaah. Jangan lagi, mun kawa sekali-sekali aja lagi mun urang sudah kamat tuh. Kada usah lagi tiga kali, tiga kali, sekali-sekali tapi liput bujur-bujur. Muhanya liput bujur-bujur, membasuh tangannya bujur-bujur. Nih sebahagian kepala, talinga tinggal dulu. Urang kamat sudah. Batisnya bujur-bujur basuh, walaupun hanya sekali, maka itu soh aja. Nah, mun handak maamalakan nang adab nang kaya tadi itu di rumah. Nah, ya kah? Kemudian lagi kena di sini kadada tentang sunat-sunat wudu, kadada di sini. Imbah itu makruh-makruh wudu kadada jua di sini. Insya Allah minggu nang akan datang ulun cariakan di kitab nang lain. Nah, ini ja nang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام وعلى من نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shaghara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.